Vielleicht is ja des okarer, ha? Aber wahrscheinlich warten noch Dinger draußen. Irgendwelche Wachposten. Ich wirf mal kurz einen Blick rein, ha? Ah, das is nix. Und was gibt's da? Fleischwanzen. Mehr net. Fast einfach, ha? Gräber. Pass auf, Fleischwanzen. Kurzer Prozess. Eine Schlange. Weg damit. Ganze Ungeziefer. Ja, pass auf. Eine Truhe. Schlaf. Blitzschlag, dann haben wir noch Schrecken. Und Fackeln. Und eine Schaufel. Wangtau, brauch ich net. Hab schon zwei davon. Fleischwanze, lebst du noch? Jetzt nimmer. So, was is da hinten? Rakus, wer is denn Rakus schön? Ein Magier, ha? Tut denn der da? Moment. Ich klau da mal schnell die Zauberwurzeln, wenn's genehmigt is. Und ich bring dir deine Wanzen um. Gottes Willen. Wir haben sie doch kaputt gehaut. Und da is ein Schrein von Beliar. Wer noch? Keiner. Schnaps. Ja, Schnaps hab ich schon einiges dabei. So, jetzt werd ich mal zu Rakus schauen. Mal schauen, was das für einer is, ha? Und scheinbar wohnt er da. Psst, bist du verrückt? Sei doch nicht so laut, oder willst du die Toten aufwecken? Du bist ein ehemaliger Feuermagier? Ja, das war ich einmal. Genau wie die anderen meines Standes. Doch ohne unsere Runenmagie sind wir nicht mehr als Schatten unserer selbst in diesen Tagen. Ich muss einen wichtigen Fund, den ich in dieser Höhle gemacht habe, ins Kloster nach Nordmar bringen. Seit wann stehen die Toten bei einfachem Lärm wieder auf? Das tun sie ja auch im Normalfall nicht. Sagen wir mal so, ich hab da ein wenig mit der alten Magie herumexperimentiert. Ach was. Ja, und ich fürchte, mir ist das Ganze etwas aus dem Ruder gelaufen. Und nun bin ich in dieser Höhle gefangen. Sag schon, was hast du verbrochen? Ich habe mir die dunklen Magiekünste des alten Volkes zu Gemüte geführt. Ich wollte das Beschwören von Untoten erlernen. Ich habe mein Ziel ja auch fast erreicht. Bis auf eine Kleinigkeit. Was lief schief bei deinem Experiment? Ich habe mich selbst mit den Ausgeburten der Hölle eingelassen. Und nun bin ich ein Teil von ihnen. Ich bin nun Gefangener meiner eigenen Torheit. Wenn ich versuche, diese Höhle zu verlassen, werden die Toten mich daran hindern. Ich hole dich hier raus. Meinst du, dass du das schaffst? Wir werden sehen. Gut. Ich werde es versuchen. Aber du musst mir den Rücken freihalten, ja? Lehre mich dein Wissen. Kann ich im Moment nicht. Das siehst du doch. Erzähl mir mehr von deinem Fund. Es handelt sich um einen Feuerkelch. Es ist äußerst wichtig, dass er zu meinen Ordensbrüdern nach Nordmar gebracht wird. Aber wie du siehst, habe ich erst noch ein bis zwei Probleme hier. Ja gut, der werte Herr hat einen Feuerkelch, gell? Und er hat ein Problem mit Untoten. Allerdings seh ich keine. Die werden wahrscheinlich auftauchen, wenn er aussigeht. Vielleicht sollt ich da speichern, ha? Es kann Ärger bedeuten. Ja, pass auf. Ich tu mich da speichern. Und werd mal schauen, dass ich den aussi begleiten kann. Lauf, alter Mann. Innos, steh uns bei. Da sind sie schon. Wo? Die Untoten. Ach, da unten, schön. Skelette. Ah, ganz wie du willst. Oh Gott, schön. Hab die schon umgehaut. Oh Gott, wie viel sind denn das? Ja, schöner Schlamassel. Da muss ich behutsam. Oh Gott. Ich glaub, die schaff ich nicht, ha? Sind so viele. Ja, weg. Du blödes Gerippe. Ich bin ja tapfer, aber ich bin bald tot. Oh, jetzt hab ich die Dinger gehaut. Einer ist tot. Kopf ab. Scheiße, alle auf mich. Schnell weg da. Kommen die da runter? Moment, Freunde. Möchte näher. Ist das ein Zombie? Schon, gell? Ein Zombie mit einem Stecker, schön. Oh Gott, schön. Der kann besser fechten als ich. Und ich bin gleich tot. Kumpel, ich komm gleich wieder. Muss aufs Klo. Schaut's denn aus? Der blöde Hund, schön, wie der trifft. Jetzt speichern sollen. Ich glaub, wenn der mich noch einmal trifft, dann hab ich's hinter mir. Ein Schlag noch, ha? Wenn ich triff. Glück gehabt. Schnell mal den da. Bist du schon da? Kumpel, warte mal. Er haut ab. Moment. Da ist ja noch ein Zombie. Oder den einfach auslassen, schön. Geh, du blöder Zombie. Hier muss irgendwo ein Nest sein. Kumpel, wart. Ich hab noch Kisten gesehen. Und zwar da vorne ums Eck. Da schau her. Besser als gar nichts, gell? Und sonst hat er nichts mehr. Pass auf, nimm ich auch noch mit. Und rostige Schwerter. Gut, bringt auch ein bissel was. Lang schon. Jetzt werd ich mal schauen, wo der Typ hier ist, ha? Da ist er. Wo laufst du hin? Bleib da. Geschafft. Ich bin draußen. Ich bringe deinen Feuerkelch nach Nordmar ins Kloster. Ja, hier, nimm den Kelch. Ich bin zu schwach, um in den eisigen Norden zu gehen. Ich hoffe, du bist stark genug dazu. Deine Untoten werden niemanden mehr an etwas hindern. Innos sei Dank. Wir haben es geschafft. Ich schwöre, mir wird nie wieder so ein schwerwiegender Fehler unterlaufen. Ich danke dir, Fremder. Nimm dies als Dank von mir. Der kann mir was über die alte Magie beibringen, aber erst einmal muss ich Ding lernen, gell? Bogenschießen. Das werd ich nämlich noch benötigen. Jetzt hab ich den dritten Kelch gefunden, gell? Aber Okara immer noch net. Ja, is der Depp wieder einigangen schun? Mir wurscht. Als hat's mir hier nimmer. Pass mal auf. Nach Montera. Jetzt werd ich mal in die Richtung laufen. Wo geht's da hin, ha? Da geht's nach. Ach so, das war der andere Weg, gell? Da waren noch Kräuter, ha? Da sind se. Mana-Pflanze. Ach so, da is der Schrein schun. Okara. Das is a gute Frage. Ich könnt da mal kurz noch meine Dinger reinhauen. Mein Harnischkraut. Das is nämlich, wo is denn das? Ich find's nimmer schun. Da is. Mehr Ausdauer. Und zwar geh ich jetzt einmal da oben. Ich schau mal nach, was da unten is. Kann ja sein, dass Okara irgendwo da unten is, ha? Weil das nächste. Scavenger, kein Problem. Weg das. War ein Scavenger. Und die dramatische Musik, ey. Da geht noch weiter. Wo geht's denn da hin? Ja, pass auf, da geht's nach Trellis. Und der Magier hat gemeint, ich muss nach Nordmar. Ja, wo is denn Nordmar, ha? Das is aa net drauf. Brauch a bessere Karten. Gibt's so was? A bessere Karten. Damit ich mich auskenn. Am besten ein satellitengesteuertes Navi. Jetzt wirst du bluten. Und a Haufen Orks. Diese Spinner. Eine Ork-Patrouille. Das is eine Ork-Patrouille, schön. Pfeile, ach, solche benötig ich aa noch, gell? Jetzt gehörst du mir. Wie viel sind denn das? Einer darf kommen, einer. Ah, net alle. Die übertreiben's wieder, gell? Jetzt hat. Is ja fällig. War nix, Kumpel. Komm schon. Fall um. Und helf ich noch. Okay, seht das, einer is weg jetzt. Un dann hab ich noch mehr von dene Herrschaften. Ich glaab, des dürften noch drei oder vier sei, ha? Du bist Auserwählte. Geh her da. Zwo sind noch. Hab ich verzählt. Bleib stehen, Mora. Jetzt komm. Verwundet is er schon. Ja. Der blöde Hund schon wieder, schafft mich. Jetzt komm, oa Hieb noch. Scheiße, brauch ich gleich an. Er schafft mich. Kopfschuss. Okay, bissel Kohle und ich brauch Heilung, dringend. Ich hab mol zwo. Und ich hab noch 16 Heiltränke, das heißt, ich brauch dringend mal wieder Fläschchen, um was zu brauen. Und Pfeile. Da hätt ich eigentlich beim Jens schauen können, gell? Beim Jäger. Aber drüber. Jetzt gehörst du mir. So, geh her da. Handarbeit. Zwo noch. Und ich Depp hab net gespeichert. Das is immer die. Bleib stehen, Mora. Gleich, Kumpel. Das is immer das Beste, was man machen kann, gell? Net speichern. Das Dümmste, was man machen kann. In den Popo. Ja da. Ein Schuss noch. Die diebische Orkpatrouille. Ruf beim Waldvolk. Was? Was denn für ein Waldvolk? Zerstörter Druidenstein. Geil. Brauch ich den? Kann ich verscherbeln. So, haben die Orks noch was gehabt? Nix, gell? Und der hat irgendwas gesagt vom Waldvolk. Was denn für ein Waldvolk? Irgendwelche Elfen.